bonjour et bonsoir à tous et à toutes. Salam alaikum Azouflaoun. Rana Woulina, la chaîne des aides d'hiver 2017 avec une nouvelle sur l'actualité politique en Algérie. Donc, on a une liste à 100 personnalités politiques en Algérie qui ont été sommées de quitter leur résidence d'État, Club des Pins. Donc, plusieurs anciens ministres sommés de quitter le Club des Pins. Donc, une centaine d'anciens ministres et de hauts responsables auraient été notifiés par la direction du Club des Pins et Moriti de quitter les résidences qu'ils occupent du côté de Sidi Faraj dans un délai ne dépassant pas les 2 semaines, rapportent plusieurs médias locaux. La nouvelle direction à la résidence d'État Club des Pins, sur instruction des hautes autorités du pays, aurait notifié plus d'une centaine de personnalités, dont des anciens ministres, des PDG de grandes entreprises nationales et des généraux à la retraite, d'évacuer les villas qu'ils occupaient aux frais de l'État. Donc, à la base, qui تكون un haut fonctionnaire d'État, يعطوا لك une résidence de fonction في الكلوب دي با ولا في موريتي وكلش اوفري دو ليطا، ما تخلص ني الماء ني الغاز ني والو، ميم بارفوا الاكل وكاع غراتوي، كلش غراتوي تماك. دونك لوجيكمون انسان يخرج من المهام نتاعو، معناتها يروح يخرج، سوا يخرج اون روتريت على روتريت، سوا يقال ولا ينهى مهامه في هذاك البوست. دونك il devrait quitter automatiquement la résidence هذيك اللي كانت عنده، اللي كانت correspondait à une résidence de fonction. خلاص tu n'occupes plus la fonction, tu quittes la résidence هذيك. دونك حنا شاهدنا بني هاد موريتي كلوب دي بان pendant des années، كاع الناس اللي جات اترافي لي ديفيرون gouvernements, différents postes de pouvoir, etc. داو دي ريزيدونس ديتا لتماك، و ماغري خلاو البوست نتاعهم ولا اقيلوا ولا خرجوا او ريتريت، ils n'ont jamais quitté هذيك لا ريزونس ديتا او فري دو ليتا تاعها، ما يخلص والو، ني غاز ني تريسينتي ني الماء ني والو. دونك un ultimatum de 2 semaines leur a été accordé pour vider les lieux. Donc لو كان نحسبوا الالتيماتوم هذا تاع 2 semaines، معناتها افون ما تخلص رمضان لازم يكونوا فيداو لي ليو. دونك parmi les شخصيات، les personnalités concernées par ce vaste délogement figurent plusieurs anciens ministres, à l'instar de شكون عندنا؟ احمد اويحيى bien sûr اللي خلاص il n'est plus premier ministre، خالد تومي، نور الدين يزيد الزرهوني، بالقاسم ساحلي، محمد عيسى، عمارة بن يونس، عبد الملك سلال، بوجرة سلطاني، عمار غول، عبد القادر من الساحل، محمد عيسى et bien d'autres. Donc une liste à une centaine de personnes اللي لازم يكيتيو الاخر. دونك ضربة موجعة عليهم. enfin كاين شوية عدل، enfin كاين شوية عدل في هذه البلاد. Donc cette décision intervient quelques jours seulement après la mise sous mandat de dépôt de Hamid Malzi, l'ancien directeur général de la SIH, Société d'investissement hôtelier, et de l'EGT, Entreprise de gestion touristique Sahel, qui englobe les deux résidences d'État, Club des Pins et Moriti. Donc Hamid Malzi, il a été placé sous mandat de dépôt. دونك كاع التعسفات اللي كانوا دايرين، كان دايرهم وكل اكسترا منا، كاع خلاص سي فيني. كان يسمح للناس يريحوا في لي ريزيدونس ديتا و الوغ خلاص المهام تاعهم. دونك rappelons que l'Ayachi l'Alawi a été nommé directeur général par intérim de la résidence d'État Sahel Club des Pins, alors que Aïssa Zelmati a été chargé de la direction de la société d'investissement hôtelière SIH.
Donc, هنا شوفوا واش يقولوا تاني. La résidence d'État du Sahel à l'ouest d'Alger a ordonné plus de 100 personnalités de quitter les logements qu'ils occupaient dès lors qu'ils sont plus en poste. سي حاجة لوجيك، هذه نورمالمون دارت صافي تري لونطون ديجا، ما بيش واش كانوا يستناو يا خويا باش يديروها، لازم حتى الحراك حتى منا حتى الاخر. دوك الفساد كان عام جينيرال، الفساد شوكير شيكور، تولي مينيس ولا تولي منا واحد ميزعزعك وتعفس على القانون وواحد ميزعزعك، سي كاتاستروفيك. Donc, selon des sources concordantes, figurent sur cette longue liste les anciens premiers ministres Ahmed Ouihia, Abdelmalek Sellal, les anciens ministres Bougar Santali, Ahmed Ghoul, Ammar Ghoul, pardon, Ammar Ben Younes et Belkacem Sahli. Ceux-ci sont les fervents partisans de Bouteflika et ont opéré, rappelons-le, un forcing pour imposer un 5e mandat de ce dernier. Un plan qui a été voué à l'échec par un mouvement populaire sans précédent, donc الحراك الشعبي الجزائري الشجاع. La décision concerne également Azdine Mihoubi, Tanik Azdine Mihoubi, Mohamed Issa, l'ancien ministre de l'Intérieur, Nourdin Yazid Zarhouni, Khalida Toumi. Il convient de rappeler que la fortification, l'IHIA Club des Pays Moriti, est destinée à une certaine catégorie de hauts responsables, d'hommes d'affaires, appelé communément la wilaya 49. دوك رجعت شغل الولايه، هذيك الشعب امبوسيبل انتردي يدخلوا لها ميم با لابلاج نتاعها ولات نتاعهم، شغل ستان تيريتوار محرم علينا حنايا الشعب، وهما دايرين شواكر لتماك وياكلوا كراتوي. نون سولمون يخلصوا برديده دونك كونسيان مينيس نونسيون منا هكذاك، ويحوسوا الكراتوي، يحوسوا تريسيتي كراتوي، الماء كراتوي، الغاز كراتوي، الماكله كراتوي، الباتيسيري كراتوي اكسيتيرا. دونك هنا انا نهضروا واش راهي مداول في ديفيرون صحف وفي ديفيرون شين تيلي. Force est de souligner que les hauts responsables n'ont jamais quitté leur villa, y compris parmi ceux qui ont fini par devenir des opposants. Rappelons que la résidence d'État du Sahel a été gérée pendant 25 ans par Hamid Melsi. Il a été démis de ses fonctions voici quelques jours et placé en détention provisoire pour des raisons, pour des affaires liées à l'espionnage économique et de détention de munitions sans autorisation. Donc الناس هادو تالمون شواكر ولاو مسلحين، عندهم سلاح، عندهم عنده بيا، عنده بيستولي، عنده كلاشينكوف، عنده الذخيرة اكسيتيرا sans autorisation. شيكور تهضر معاه يتيري عليك. دونك بويسك قدر يحتاز على هاد الأسلحة هادي بدون رخصة، بدون اوتوريزاسيون، بدون منا، بطريقة غير قانونية، معناتها يخترق القانون نورمال، وواحد ما يهضر معاه، كش واحد يهضر معاه كي كان عنده سلاح وما عندوش اوتوريزاسيون. دونك l'ancien ministre du tourisme Abdelkader Bengrina a parlé lors d'une conférence de presse animée la semaine dernière des scandales que Hamid Melzi a commis. Donc هذا حميد عبد القادر بنقرينا فضح كلش على تصرفات تاع هذا حميد ملزي. ها واش كان يقول في لا كونفيرونس ابري دو بريس، قال: Quand j'ai décidé de mettre fin à ses fonctions على ملزي en 1999, il m'a privé de ma maison au Club des Pins. وزير سابق تاع السياحة كان اون بوست وزير سياحة، حب ينحي حميد ملزي هذا من على رأس كلوب دي بان اي موريتي، وصرا ملزي هو اللي حاوزو من كلوب دي بان. a révélé l'ancien ministre du Tourisme, ajoutant que un décret a été publié selon lequel les résidences du club des Pins et de Moriti ne relèvent plus du ministère du Tourisme avant de les rattacher au gouvernement conduit alors par Ouihia. هنا باش تشوفوا بني كان عنده البرانو هذا حميد ملزي، لما وزير السياحة السابق حاب ينحيه من البوست نتاعو 99، حميد ملزي هو اللي ريوسا يحاوز هذا من كلوب دي بان، يحاوز الوزير السياحة السابق عبد القادر بن قرينة من الفيلا تاعو تاع كلوب دي بان. زيد ان ديكري a été publié
اللي يقول بني خلاص لي ريزيدونس تاع كلوب دي با موريتي ما يديبونديش من وزاره السياحه، باش ما يكونش عنده باش الوزير السياحه ما يكونش عنده لا مان على هاد لي دو ريزيدونس وما يدخلش روحو فيهم. دونك فريمون سي انكرويابل انكرويابل هاد لي ريفيلاسيون. دونك واش قال تاني؟ قال par conséquent j'ai rédigé une lettre de contestation et boycotté la rencontre a fait savoir بنغرينا. دونك كان اون رونكونت لي ما حبش يروح ليها باسكو شاف بني ملزي داير شيكور والغوفرنمون والرئيس ومنا كاع معاه مخلينه داير شيكور. دونك فوالا حميد ملزي يحاوز وزير من الاخر تعسفا. دونك واش قال؟ ils ont vendu des villas pour 14 millions de centimes. فيلا وما ادراك فيلا قدام البحر عند موريتي كلتيبا تباعوا ب 14 مليون الفيلا، alors que leur prix réel s'est levé à 20 ou 30 milliards de centimes, a-t-il révélé. دونك 14 مليون سنتيم اوليو شراوها الناس هادو اوليو يشروها ب 30 ولا 20 مليار سنتيم. كاتاستروف. تشوف بني منهم واليهم تقاسموا ثروات الدولة هذه، ثروات الشعب الجزائري. La réalisation de l'hôtel Sheraton devrait être attribuée par le ministère du Tourisme car relevant du trésor public. Hélas, Hamid Melzi l'a attribué lors d'un marché de gré à gré pour un montant de 200 millions de dollars, tandis que l'hôtel de Dar Beida a été un don des Chinois qui l'ont construit pour un coût de 45 millions de dollars. A-t-il renchéri وفهم يا فاهم. دونك كلش راه بان كلش راه الاخر تفضح. فيف الحراك، فيف حراك الشعب الجزائري، فيف استقلال الشعب الجزائري، فيف الجيش الوطني الشعبي. بيان سور لما يكون توجور مع الشعب. الي تشاو على بروشين فيديو.